Tere! Mina olen Siim ja ma viin teid sohu. Aga milline? No kui me ei tea seda mõtet, siis me ei saa öelda, et see on mõtetanud. Iga mõte on alati, kõigele mõte. Täna huvitab mind kas, miks ja millal läheb omadega rappa arheoloog. Tere, Mari. Tere, Siim. Räägi mulle, kes see arheoloog selline on? Arheoloog on inimene, kes uurib siis minevikus elanud inimeste eluolu ja teeb seda eelkõige siis nendest maha jäänud esemete põhjal. Ega arheoloog liiga tihti rappa ei satugi. Et seal on suhteliselt ebamugav toimetada. Kuid aasta sadu ja tuhandeid tagasi ei mindud sinna üksnes murakate järgi, vaid seal ka elati, soid läbiti, seega ehitati sinna märjamatesse kohtadesse teid, mindi ka näiteks sõja eest pakku ja maeti maha mitmesuguseid esemeid. Aha, ja kuidas te seda kõike siis uurite? No enamiku asju Eesti soodest ei olegi leidnud mitte arheoloogid, vaid on siis leidnud kas turbakaevajad või siis kuivenduskraavide rajajad. Nii et arheoloog isenesest ei olegi pidanud minema sogu. Küll aga siis, kui me tõesti võtame ette selle käigu sohu või rappa, siis me eelkõige teeme siis kabineti vaikuses eeltööd, uurime pärimust, püüame taastada toonaseid maastikke, mis võiks anda siis pidepunkte selle kohta, et kus inimesel oli meeldiv elada. Ja alles seejärel siis võtame oma seitse asja ja läheme rappa. Nii, te uurite pärimust ja püüate aru saada, kuidas maastik oli ja mis siis edasi saab? Ja siis, kui me koha peale juba läheme, et ega see soos arheoloogiliste muististe uurimine kuigivõrd sellest erine, mida me kuivalmaal teeme. Et selleks, et teada saada, mis objektiga tegemist on, me teeme ikkagi labidalaiusi auke. Ilma muistist lõhkumata me teine kord georadardame, ehk et siis näeme, mis maal on, ilma et me labida maasse lööksime. Ja siis, kui juba see objekt käes on, mida vaja, siis me viimegi läbi arheoloogilised kaevamised. Labidate, küflite, pintslite ja kõige sinna juurde kuuluvaga. Aga mida siis arheoloogid Eesti soodest leidnud on? Et kõige vanemad leiud jäävad juba kiviaega. Ja toona siis oli maastik hoopis teissugune, kui me teda täna näeme. Ja siis on soosaartel, mis siis jäid jõgede äärde või olid siis keset väiksemaid järvekesi, kütid kalurid ja korilased elanud. Üks selline paik on näiteks Emajõe suursoo Sakalil ja teine märkimisväärne koht on siis uus leid Endla rabas, kuhu siis ligi 6000 aastat tagasi inimesi on maetud. Aga hilisemast ajast on kindlasti selline märgiline või oluline asi on soomaak, sooraud. Sooraud? Just nii. Mis siis asi siis see on? Räägid sellest kõikki lähemalt. No aga lähme vaatame. Seal on Ragnar, kes soorauda just uuribki. Tere, Ragnar! Tere! Mis asja sinna Ragnar siin nüüd uurid siis õieti? Ma uurin soomaagist tehtud rauda. Kas soost sai head rauda? No see olenes juba muistsete meistrite oskustest. Aga ega mina nüüd ei kujuta väga hästi ette, et soo on selline vesine ja pehme koht, et kuidas seal sellise kõva asja nagu raud lõpuks kätte saab. No, kõigepealt sa otsid soost üles maagi. Nii. Siis sa pead selle maagi ära röstima. Ja mis tähendab, kohvid röstitakse, saia röstitakse, kuidas raua maagi röstid? No, raua maagi röstimine käib lõkkes koos puudega. No, siis paneme lõkkesse. Ja edasi? Siis sa võtad puusöe, raua maagi ja paned nad rauasulatus ahju. Nii. Ja siis suure temperatuuri käigus sa saadki sealt puhta metallilise raua, lased sealt šlaki välja ja võtad oma toorraua ahjust välja. Ehk siis kõvasti kuuma, ma saan aru. Jah. Ja saab isegi sellisest rooste purust teha rauda. Kas see on siis toorraud, mille sa sealt ahjust kätte saad? Jah.
toorraud tuleb veel enne ära puhastada kangideks. Kuidas ta üldse midagi teha saab? Ja mida siis sellest rauakangist tehakse või tehti? Põhiliselt tööriistu, nuge, kirveid, vikateid, sirpe, aga ka relvi, mõõku. Kirves on ka relv, odaotsi ja nooleotsi. Neid odaotsi, vikateid, mõõku ja kirveid on nad sinna rappaga matnud ja jäänud sinna teinekord isegi. Mida sa sellega tahad öelda? Et meil on rabadest ka surnukehi ehk rabalaipu. Rabalaibad on kindlasti üks põnevaim leid, mida rabast arheoloog teha võib. Et mujalt Euroopast on neid teada kusagil 1000 enne Kristust juba ja nad jätkuvad siis 500 pärast Kristust. Aga Eesti ainus rabalaip või eigemini see, mis temast alles on, tema rõivad, on siin Eesti Rahva muuseumis. Surnukeha ennast enam ei ole, see maeti 1930-ndatel, kui leid tehti tagasi. Ja see on siis Harjumaalt, Rabivere rabast 17. sajandi lõpul või 18. sajandil sinna jäänud või maetud naisterahva rõivakomplekt, mida me siin näeme. Kas on teada ka, et kuidas see inimene sinna rabasse sattus? No tegelikult on erinevaid arvamusi. Et arvatakse, et ta maeti sinna just kui kombe kohaselt, sest et tema külje all olid ka puidu jäänused. Aga teise poolt on siis 1930-ndatel tehtud kohtuekspertiisi akt, mis just kui viitab sellele, et tema kaela ümber on olnud nöör ja ta on surnud vägivaldsesse surma ja siis võib-olla see tõttu ei ole teda siis kalmistule maetud või vaid on ta rappa. Päris hirmus lugu. On, on. Ma vaatan, et riided on ka sellised pruuni rabakarvana, umbes nagu rabavesi või turvas ise. Tänu sellele, et rabakeskkond on hapnikuvaene, siis meil üleüldse on õnn siin näha neid paarisaja aasta vanuseid rõivaid. Ja, et muidu need ei oleks võib-olla alles olnud. Muidu need mitte võib-olla, vaid kindlasti ei oleks need alles olnud. Aga mida arheoloogid siis kõige rohkem ikkagi küsitakse, kui te kedagi kohtate minusugust, mida siis inimesed küsivad? No tavaliselt küsitakse augu ääres ikkagi seda, et kas kulda ka leiate. No kas te leiate siis kulda? Üks ja ainus kullast aare on meil just nimelt soost, Essu rabast. Mis me siis teada saime, et kõige vanemad soodest leitud muistised on kiviaegsed asula kohad ja matmispaigad? Et paljuski on need sooleiud juhuslikud, et arheoloogilistele välitöödele eelneb sageli põhjalik eeltöö ja uuring. Soost saab soomaaki, millest tehtud rauast valmistati siis tööriistu ja relvi. Ja Eesti ainus kullast aare on leitud soost. Täpselt nii. On soo! Valmimist toetas Euroopa Liidu LIFE-programm ja keskkonnainvesteeringute keskus.